Ao, nyɛmimɛi, mɔ fɛɛ mɔ ni hiɛ platform nɛɛ, miida nyɛ shi waa. Nɔ ni mina yɛ nyɛ platform nɛɛ, I'm so happy. Mimii eshɛ mihe waa diɛŋtsɛ, ejaakɛ for a while nɛɛ nɔ mli lɛ wɔ fɛɛ wɔfee worried akɛ ao, Gamɛi wɔsɛɛ miilaaje fioo, wɔkusum kɛ wɔnibii komɛi miilaaje. Wɔ nɔ mli lɛ, wɔleee bɔ ni po wɔbaafee, taflatsɛ, bo ole gbekɛbii ni wɔyɔɔ mli lɛ. Bɔ ni baafee ni wɔ hu wɔbaanyɛ wɔkase nɔ ko kɛjɛ nɔ ni nyɛtsɔɔ wɔ nɛɛ mli. We are so grateful. Eŋɔɔ minaa waa, kɛ miba page lɛ ni mina nibii komɛi nɛkɛ, kɛ mimii eshɛ mihe waa. I can't wait. Ni taflatsɛ, mɛɛ platform nɔ hu wɔbaanyɛ wɔna? Ona akɛ mile kɛ eyɛ TV nɔ loo kɛ eyɛ wɔteŋ mɛi komɛi wɔyɛ maŋsɛɛ, wɔ, how do we get access to it ni wɔ hu wɔnyɛ wɔkɛ educate wɔhe? Ni agbɛnɛ hu lɛ, kɛ nɔ ko hu yɛ ni wɔbaanyɛ wɔ share, nyɛhaa wɔlea bɛ wɔ hu wɔnyɛ wɔ share yɛ other platforms lɛ nɔ. Ni etsi Onɔ Ji Onɔ TV lɛ yisɛɛ. Nyɔŋmɔ yiwaladɔŋŋ akɛ eha nyɛ nɛkɛ jwɛŋmɔ kɛ nilee nɛɛ ni nyɛ hu nyɛkɛwa Ga-Dangme weku. Wɔmiida nyɛ shi, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ.